Karbi Anglong District Congress Committee atum Chipatir Piponsi Bokajan Lapen Nili Block Congress atum Akira Pen Ongdunga Son Hormu Ador Kisawaret Aputak Kachisong Asai Kiding Patumi Jakongponi Pai Inkoranya Kebani Adapor Pai Kri Sira Achidim Apor Pen Bokajan SDO Civil Asahem Ating Nolong Adido Jopen Tharna Ing Niponsi Assam Government atuma Phan Panongsi Bokajan SDO Civil Rideng Epak Pinpuralu Pajir Ponlu Hormu ador ke sommen Karlu krak aputak dharna ing nisi kachisong amailong Karbi Anglong District Congress Committee Kongchon Bang Surendra Singh Narpen kachebahem pupon amailong APCC Dunmai Puroton inti APCC Kongchon Bang P in charge Karbi Anglong Roslina Tirki APCC Chunbang Palap Chutia Samson Inti Lapen Pinangan Songalong Arpukedo Mohila Congress, Youth Congress atum chetong den se RDP ding den. Alang litum ben kaning chepon ke non BJP government atum ke chari pen anivang amat hormuador karlu. Jongdam sinang gas ador Faruk li pen non Faruk krehini gari jangtu ke cho jangtu sang han har hui pen ke chenglok ongdung ador ke paso sining le kai pen ke ili kidugdet arab to maphan ke kerengdun sungkrung binonglu. Lasila bangso sai Congress atum along adimalong chesong bom wangbom lo. Lasila solong kaprek atum anta hormu ador ki solong cherap chitu du nangji puta ningjesi pinpuralo pajir ponsi mesen pen pachun ponlo. Women Kumar Bora pen ni tumphan inkhat lo district committee apha pinia banke jointly lip la pen Bokajan block congress committee pen Laswa dharna banke to nang ko ke dharna je hormu hortar ador kiso essential communities ador kiso ajani city to dakang ni lo to protest lo achala hormu hortar ador kiso banke hoklo stame nangli tum besini tum kache song thek lo sora thana le kapre organization ba asong na tolang party tolang la puto atum phana le kopilo ke puji ge la banke non congress dal le kache song nai kali kaddo kabe public tum da wangsi athema kichu kijun hormu ka nutin da chona so ador kiso thekong si public undanang John Pen Vangsi jera ki protest amko so district ame ini sang ador lai tha 45 rupees am le alo parkiti masi bila hile 140 50 taka 200 taka anta ke leke lahai ke mahu me lo lahai ke cho hum se ador so lokote rada tum ki ken pe tum ke jit to ke longa toar kabe ke kamaya thai kabe joine pen ke kithi pen bhere tha to bata lo masi lake BJP sarkar si Aprang kicak hut kilo son loje, hormu hortaan ador pasoji, hormu hortaan ador paso po pa kompo, jitu non kongres ke dohut aprang kongres ke dohut ke 450 anande, alang cumbang ke lapen dah pa kom jitu, non ke kom jika li, lang ignoi nang itu, home delivery lo bote, rong alom ke 1400 anande tu, non ke tam alom kami home delivery lo bote 1220 rupees an nasi le ro. Bokajan Ben Anantirang Karbi Anglong Live